Ek din ekta jahaz te manu bishi buhi kena tai khan etu ocean pani dangor toh cross kuri kena jai thaka time te achanak pura hawa dangor mari kena etu jahaz toh pani kinar phale thakai kena hawa pura philai dishe. Etu laga time te yate buhi kena thaka, etu jahaz te thaka manu sob toh hoile life loss hoishe. Pani te sob manu toh hoile murishe. Hoile bi kopal bhal hoi kena yate ekjon manu toh hoile bachishe. Ketia tai ekla hi etu hadsa te bachishe. Tai pra age phale sai dile bi pura pani tai toh par kuribole bi naparibo. Aro piche phale toh hoile pura jungle island ekta thakishe. Manu neberai jungle dangor ekta thakishe. Tai bishi mon dukh aro tai bhoi bi khaishe. Aro tai Isor ke prarthana kurishe, "Isor, moi ke rasta dikhai dibi. Moi ke rasta dikhai dibi," koi kena tai pra bishi prarthana kurishe. Hoile bi eku tai pra rasta dikha nai. Etia toh tai pra etu jahaz te saman thaka khan tai pra uthaishe. Aro tai nijor pra etia toh tai khumabole nimite khuri branches khan uthai kena tai pra camp ekta banaishe. Aro etu camp te etu rati te tai rest kurishe. Ketia morning hoishe, tai pra aro bi prarthana kurishe, "Isor, moi ke rasta dikhaibi, bachabi," enika tai pra prarthana kurishe. Hoile bi eku rasta dikha nai. Etia toh tai bhuk bi bishi bhuk lagishe. Etu pra etia toh tai pura jungle te tai khabole nimite bisaribole shuru hoishe. Aro tai jungle te ki fruits khan pabo, etu bisari bisari kena tai khai thakishe. Enika olop din ja piche te, ek din te tai pra tai laga camp te jui julai kena rakhishe. Aro tai khabole nimite tai fruits khan ki ki bisari kena bera time te tai rati hoishe. Aro tai bishi dukh pra camp te ghurai kena ahishe. Tai laga camp te pura jui juli kena thakishe. Pura jui pra tai laga camp toh khai dishe. Etu pra tai Isor logote ghussa hoishe. Tai aro Isor logote complain kurishe. "Aya Isor, moi apuni ke iman prarthana kurishe. Hoile bi moi laga help kuribole kon bi pathai dia nai. Moi ke eku rasta apuni dikhai dia nai. Moi khumabole nimite iman dukh pra banai banai kena rakha etu camp tak bi apuni jui pra khabole dishe," koi kena tai Isor logot bishi complain kuri kena tai nodi kinar te eni khumai jaishe. Ketia tai morning te uthi kena saishe, tai ke modot kuribole nimite jahaz ekta ahishe. Aro tai toh bishi khushi paishe. Khushi pai kena tai etu jahaz te uthishe. Aro jahaz te uthi kena jai thaka time te tai pra etu jahaz laga captain logot enika hudishe koi, "Apuni khan pra moi ekla etu jungle te phasi kena ase enika kinika janishe?" Enika tai pra huda time te etu jahaz laga captain pra enika koishe koi, "Apuni pra kali rati etu fire laga signal pathai dia toh etu moikhan pra dikhishe toh," enika koishe koi. "Apuni pra jui laga signal, moi yate ase de koi kena jui jolai dia toh, etu jui te sai kena, kunba manu etu jaga te phasi kena ase koi kena ami khan pra toh modot kuribole ahishe toh," enika tai ke jawab dishe koi. Etu time te tai pra, "Moi toh eku signal toh pathai dia nai," enika tai pra bhabi, hoile bi tai ke yaad ahishe. "Oh, jua kali rati te moi laga camp juli ja toh, etu laga jui toh tai khan pra dikhi kena ahi ase toh," enika. Tai etu ketia bhabana ahishe, tai pra Isor ke complain kuri dia kotha bi tai ke yaad ahishe. Aro tai Isor ke maaf mangishe. Ketia ami khan pra Jeremiah 29 aro 11 te sabo. Yate Isor pra ami khan ke enika koise, "Apuni khan nimite plan bhal ekta ase ho, aro apuni khan nimite plan bhal tu moi pra jani ase to. Aro etu plan tu hoile apuni khan ke banabole nimite, apuni khan ke uthai dibole nimite ase, apuni khan ke girai dibole nimite nohoi, jokhom dibole nimite nohoi, hoile bi apuni khan nimite hope, biswas dangor ekta aro future bhal nimite plan banai kena ase to," enika Isor pra ami khan sob manu logote koi ase. Kitiaba to ami khan pra itia prarthana kurile ami khan ke immediate respond to napabo bi pare de. Hoile bi na, Isor pra etu ami khan laga prarthana to huni dia nai, enika nohoi. Hoile bi apuni pra bhabi kena thaka, moi pra bhabana kuri kena thaka, etu logot bi bhal, ami khan laga future nimite etu logot bi bhal plan tu Isor pra banai kena ase ami khan nimite. Aro etu tai pra right time te ami khan ke etu dibole ase to. Etu pra kitiaba ta ami khan itia prarthana kura tu itia nuhunibo pare, hoile ami khan alchi nohobo lage, Isor ke prarthana kuribo lage. Psalms 37 aro 7 te etu koise, "Patient thakibi aro rukhibi." Manu khan laga kisim kisim sai kena, "Ai, tai khan ke tu etu bi paise, tai khan tu na, tai khan tu iman bhal hoi jaise, tai khan laga prarthana tu huni ase, tai khan pra kam kura sob success hoi ase, moi kura tu sob fail hoi ase to, moi ke tu eku bi napai to, moi prarthana kura bi Isor pra bi answer nukuri ase," enika ami khan pra nokobi enika koi ase. Hoile bi na, ami khan na patient rakhibi aro rukhi thakibi. Isor pra right time te ami khan ke blessing dangor dibole ase. Psalms 37 aro 7 te koi ase. Etu pra kitiaba ta ami khan la bhabana nishina nahile bi, ami khan hodai Isor ke prarthana kuribo lage. Galatians 6 aro 9 te etu koi ase. Ami khan bhal kam kuri thaka pra alchi nohobi, enika koi ase. Ami khan Isor ke prarthana kuri thaka, ami khan manu logot bhal kam kuri thaka to ketia bi nacharibi, kuri thakibi, enika koi ase. Kile mane etu right time ketia ahibo na, etu time te ami khan ke Isor pra dangor blessing dibole ase koise. Aru etu blessing tu hoile ami khan pra banai kena thaka, ami khan pra bhabana kuri kena thaka, ami khan laga plan logot bi dangor blessing ami khan nimite Isor pra banai kena ase koise. Etu pra kitiaba ami khan pra prarthana kuri kena kam kuri jaile, apuni business hoile bi yate loss hobo bi pare. Nohoile aro kitiaba toh ami khan exam te fail hobo pare. Kitiaba toh ami khan pra kam kuri kena ja toh eku success nohobo pare. Hoile bi ami khan alchi nohoi kena Isor laga bhabana nishina, Bible te koi kena thaka nishina bhal kam kuri jaile toh, Isor ke prarthana kuri jaile toh, Isor ke mangi thakile toh, right time te ami khan ke Isor laga blessing dangor pabole ase koise. Etu pra na, Jeremiah 29:11, ami khan sob nimite plan dangor ase de. Kon bi apuni tu hisab nai, enika Isor pra koa nai. Ami khan sob nimite Isor laga plan bhal ekta ase. Ami khan ke harai dibole, ami khan ke chutu banai dibole nohoi, ami khan ke uthai dibole nimite, ami khan ke future bhal banabole nimite, ucha te rakhibole nimite, khushi te rakhibole nimite, Isor laga plan dangor ami khan sob nimite ase. Etu pra ami khan Isor laga suku te, Isor laga osor te ki bhal ase, etu ami khan kuri thakibo lage. Ketia bi nacharibo lage. Prarthana kura toh kuri thakibo lage. Isor ke ki mangi ase, mangi thakibo lage. Ketia right time ahibo, etu sob Isor pra ami khan ke answer kuribo. Aji kiman jun pra etu video toh hoile last tak sai dise, apni khan sob logot bishi bishi khushi pai ase. Aru etu channel te kiman jon para support kuri kena ahi ase, apni khan sob logot bishi khushi pai ase de. Aru kiman jon etu channel te nutun ase, morom para apni khan bi subscribe kuribi, support kuribi. Aru etu video toh hoile important feel kurise hoile toh nijor laga family khan, friend khan logot bi share kuri dibi. Aru etu video toh apni khan ki kinika lagise, apni khan para morom para moi ki comment te kobi de. Thank you.